ikkagi peab püüdlema ikka tippvaimsuse pool. Ja tippvaimsust saab kanda siis, kui ja arendada siis, kui sa ka suhtled tarkade olendid. Ja, vaat sellest on väga ilusasti ka vana India ja Hiina tekstides räägitud, et ikkagi tuleb leida kas endaga võrdne või endast parem teekaaslane. Peaaegu kõikides tarkades tekstides on seda rõhutatud. Ära suhtle rumalatega, suhtle tarkadega, endast targemat. Saate aru, teie noot läheb kaduma. Et praegu on niimoodi, et Aldi alumine noot on palju tugevam kui teie ülemine. Tugevam kui mina. Vaat see noot peab tugevam olema. Julged elada, siis sa teed igal juhul vigad. Igal juhul. Praegu ei ole. Igal juhul teed. Mitte keegi ei oska hästi kohe elada. Mitte keegi.